Michael Makuei Lueth, Chairman, Greater Bor, Minister ICT and Food Service, Ambassador Nyong Kucha, bäny cï bɛ̈n kedhie, kɔc lɔŋ köölë, kɔc döŋ bäny ë köölë, ku kɔc wään cï lɔ bï yiic, Salatin ke paan ë Dɛɛr, wek ca muɔ̈th rin Bor ku rin ke Nhialic. Wek wɛ̈ɛ̈tkë, wek kɔc cï ke gäm bäny, ëkööl, ëkööl piɛth tɔŋ week. Yen ke kööl yïn dhëŋ bï nyic köölë. Köölë yen ka yï jɔl, yen ka yï la luöi apiɛth. Ka yïn paanduɔn la luöi, yïn paanduɔn la luöi kë matic. Kë bä tääu ë nïïm, alɔŋ ke paan Dɛɛr tekic, ee kënë duɔ̈kkë gam. Ë lɔŋ en ke Dɛɛr tekic, ke duɔ̈kkë gam. Alɔŋ ke Dɛɛr cä lɔ tɔɔŋ, bï rɔm kenë kɔc cïn kenë yen, ke we ye bäny, ke duɔ̈kkë gam ë kënë. Yak jam wek tääu tueŋ. Yïn paan Bor cï guëër, piɛth ë Dɛɛr, Dɛɛr ë kɔc juëc kɔc, Dɛɛr nyïïr ka kɔc. Të bɛ̈ɛ̈i ɛn thïn, Aŋakuei Nyalaŋo, alɔŋ cinde. Yïn Dɛɛr ku bär, yïn ëmɛn Dɛɛr, wala yïn muɔny Dɛɛr ku bär Aŋakuei. Ee wundu këtui, ee wun nyandu. Fa yïn Dɛɛr lɔ tueŋ, wën ë man yic, man yic ke yic thiaak. Kë bä thɔ̈n week, wek paan Bor, paanda ë lɔ, kɔc ram kenë wɔɔk, aa rɔt gam, aa rɔt gam bï wɔ thöl nyin. Yöŋ ya thöl nyin, aye raan yɔp ye nɔ̈ɔ̈k, raan yɔp, raan cï tik ku ye tem röl, raan yɔp yï jäl lueel wën yen. Ku awek Salatin, cï man wäär cïn wɔ ke lɛ̈k week, jamda wën ë bɛ̈ɛ̈r abï lɔ ku pɛ̈l piny. Acïn kë ber ku lueel ɣɔn keek, ke ye dɔ̈ɔ̈r for now. Acïn kë lueel kënë ke, until bɛ̈n ë dɔ̈ŋ ë jam bï bɛ̈n. Yïn mɛnh Bor, lëu lɔŋ ŋic köör, gël Bor. Yïn mɛnh Bor lɔŋ jiël, gël Bor. Yïn muɔny Bor lɔ bä cath röök kï, gël Bor. This enemy acï kääc, cï man ŋa can alueel aa rɔt gam, akɔɔr ku rɔt bä gam aya. Akuma abɔ jäl dööt, abɔ jäl ajɔ̈ɔ̈ny. Ba wël cä ba ke thaap. Wël röt thii tɔ̈ Bor. And it's more resources. Ka thii ke pïïr. Acïn lɛc rëër ku looi. Kaka agam ke röt thii baai. Run wäär cï lɔ, röt thii aa rɔt gam apiɛth, ku yen ka cïn wɔ läŋ ke rɛɛr riɔ̈ŋ wäär cï ke puur. Runë, nyin duɔ̈nic, ku we yuk ke ŋot we cɔl keek, ayuku gɔl Honorable Michael Makuei, cï lueel wäär ë paan de Koc, ku abï pur tëtui, yïn raan thiin tɔ̈ lɔ puɔ̈r. Lɔ pur 1 hectare, pur 2 hectares, raan nɔŋ gïdhër adït, juak thok, ku wɔ gëröt. Yïn bɛ̈ny mac, thoŋda ke kënë, wɔ cï ben cɔl dɔ̈ɔ̈r, wɔ cï kɔc tɛ̈ɛ̈r rin ke wun ku adhom wec.